enfant sage. Mon cœur est un trop sage enfant. Pour une image, il est content. Enfant rêveur prend son pastel et peint d'abord le bleu du ciel. Il prend du vert pour les forêts et croit sentir l'arôme frais. Il prend du rose pour les fleurs, la plus joyeuse des couleurs. Et pendant qu'il s'amuse ainsi, il ne sait pas qu'il est trahi. Il ne sait pas que les voleurs entrent tandis qu'il peint des fleurs. Il n'entend pas crier « Au feu !» Il peint des anges dans le bleu. Fleurs et fruits. Il m'apporta des fleurs des prés, mais je voulais des fruits pourprés. Il dit « Mais m'aimes-tu pas mieux? Ces fleurs d'azur comme mes yeux? Ces fleurs aux pétales soyeux, plus blondes que mes blonds cheveux? Ces fleurs d'un blanc si puéril, comme un nuage au ciel d'avril. Donne tes fleurs, mon doux vainqueur. Je veux les tremper dans mon cœur, comme dans l'eau d'un vase pur. Tes fleurs de miel, tes fleurs d'azur. Mais j'ai soif des beaux fruits pourprés que mon doux rêve m'a montré. Va les cueillir dans le verger, que j'y morde pour partager. Enfant, tu comprendras un jour que j'ai refusé par amour. Trop amers sont les fruits maudits, les fruits pourprés du paradis. Il s'en alla, mon blond vainqueur. J'ai gardé ses fleurs dans mon cœur. Auréolé de cheveux noirs, l'autre apparut dans l'or des soirs. J'ai pour ta soif des fruits tentants. Donne, j'attends depuis longtemps. Ils sont pleins de joie et de miel, je les ai cueillis près du ciel. J'ai mordu dans les fruits trop beaux. Ils avaient le goût des tombeaux. Enfant perdu. Mon cœur est un enfant perdu dans la forêt de souvenance. Il a crié dans le silence. Aucune voix n'a répondu. Oh, la chaumière où brille un feu. Il entre dans un coupe-gorge. Mon cœur est l'enfant qu'on égorge pour avoir suivi l'oiseau bleu. L'agneau. Mon cœur est un agneau pascal qui n'a jamais compris le mal. Docile et doux, trop simple agneau, qui voit aiguiser le couteau, jouant et bondissant autour, de qui le mène auprès d'amour, de qui le mène vers la mort, il rit et le caresse encore. Mon cœur est le naïf agneau, le chant les mains de son bourreau.
tes yeux. Je crois que je verrai toujours tes yeux de flamme et de velours, tes yeux de rêve et de langueur, tes yeux cruels, tes yeux moqueurs, tes yeux pervers, tes yeux subtils, voilés par l'ombre de tes cils, tes yeux d'enfant, tes yeux d'amant, tes yeux où l'âme pleure et ment, tes yeux plus doux que le doux miel, tes yeux qui promettaient le ciel, tes yeux plus amers que le fiel qui m'empoisonne terre et ciel, tes yeux profonds comme la mer où j'ai noyé mon cœur amer. Je crois que je verrai toujours tes yeux de flamme et de velours. Les ramiers, les doux ramiers dans les rameaux recoulaient d'ineffables mots. Était-ce pas, j'en ai frémi, le nom dont me nommait l'ami? Tout nom voluptueux et lourd de la tristesse de l'amour. Je levai mon visage en feu vers les ramiers dans le ciel bleu. Oh, s'il pouvait bondir encore, mon cœur lourd comme un enfant mort. Sur mes mains jointes pour prier tomba la plume d'un ramier, grise et légère voltigeait comme la cendre du foyer, la cendre froide au clair matin de mon foyer d'amour éteint. Il est venu. Il est venu vêtu de deuil, avec des roses pour mon seuil. Il est venu vêtu de noir, avec les roses de l'espoir. Il était pâle et sa beauté était d'un ange révolté. Il est venu comme un vainqueur, il a mis la main sur mon cœur. Il portait la coupe et l'anneau. Mon cœur tremblait comme un rameau de lilas blanc, sous son regard doux et tremblant. Sur mon front brûlé par l'été, il a versé l'eau du laitier. Il a mis à mon doigt l'anneau, je l'ai suivi comme un agneau. Et j'ai cru, rayonnant de jour, qu'il était l'ange de l'amour. L'autre soir, il est revenu, a mis la main sur mon cœur nu. J'ai vu ses yeux troublants de près. Le vent pleurait dans les cyprès. Mais mon cœur sanglotait plus fort. J'ai reconnu l'ange de mort. Autrefois, nous étions autrefois, quand tu m'aimais encore, deux enfants ingénus qui se donnaient la main, ravis de la rosée, éblouis de l'aurore, écoutant les oiseaux tout le long du chemin. Sous bois et dans les blés que l'été joyeux d'or, nous allions, sûrs de nous et sûrs du lendemain. Tu disais, je vous aime, et moi, je vous adore. Nous nous baisions la bouche en cueillant du jasmin. L'automne, disais-tu, détruira le feuillage en tonnant de colère en un suprême orage. Mais nous aurons l'abri de notre cher foyer.
et dans le cher foyer dont j'attisais la flamme, sont tombés tant de pleurs dont tu comblais mon âme, que j'ai vu dans les pleurs la flamme se noyer. Foyer sacré. Oh, le feu du foyer sacré que je veillais, pur vestal, tu l'as renversé. Et, piétinant la flamme pâle, aux clartés froides du matin, tu l'as éteint. Tu fis une ville et banale aventure de nos amours. Moi qui nous croyais unis pour toujours, j'en ai rougi pour toi. Je cache de honte mon front dans les mains. J'y sens l'indélébile tache de cendres de charbons éteints. Les tilleuls sont en fleurs. Les tilleuls sont en fleurs, tous arbres de balade, embaumés de parfum mon cœur triste et malade. Votre laine était douce à mon sommeil fiévreux, ta vierge qui dormait, tes pleurs d'amour aux yeux. Vos longs rameaux touffus où murmurait la brise, entraient dans ma cellule où je rêvais, surprise de votre âme exhalée en la suave odeur, mêlée à la nuit bleue écoulant dans mon cœur. Et souvent je veillais, palpitante et rebelle, d'être seul en la nuit amoureuse et trop belle. À ma fenêtre alors j'attendais le matin, et j'écoutais chanter le carillon lointain. Mais j'attendais l'amour, désireuse et peureuse, de quitter à jamais votre haleine berceuse. Tu n'étais pas heureuse et j'attendis longtemps. Et quand parut l'aimer, je n'avais plus 20 ans. Mais au premier regard plein d'ivresse ingénue, son cœur cria « C'est elle !» Il m'avait reconnu. Je l'avais reconnu, mon cœur chantait, c'est lui. Et les tilleuls étaient en fleurs, comme aujourd'hui. En juillet. C'était en plein juillet, le mois de la moisson. Un rayon de soleil, comme un pavot qui bouge, remuait doucement sur un lourd rideau rouge, mais je reposais triste en mon ombreux salon. La ronde des lys blancs noblissait la chambre, des grands lys de la Vierge, oh les plus beaux des lys. Candide, fier et pur, oh les lys de jadis. Mais mon cœur frissonnait de froid, comme en novembre. La plage était morose et grise était la mer, dont j'avais respiré la fraîche odeur saline. Mon cœur, seul et frileux, tremblait dans ma poitrine. Le dégoût du passé rendait mon cœur amer. Oh,
Oh, la vague d'amour où noyait mon angoisse. Le passé m'a trompé en celui que j'aimais. Il ne viendra jamais, celui qui, à jamais, prendra mon cœur comme une fleur, sans qu'il le froisse. Et gravement sonna l'heure de mon destin. Il entra dans la chambre, il était sombre et pâle. Il caressa mon cœur de sa voix chaude et molle. Il prit toute ma vie en me prenant la main. Oh, le parfum des lys, pour que mieux je revoie ce jour déjà lointain que je croyais béni, puisqu'il a tout brisé, mon amour et mon nid, et que le souvenir est ma suprême joie. Ô lys noble et blanc comme le jeune espoir, enivrez ma raison de votre chère haleine, pour que je rêve encore d'une espérance vaine. Que ferais-tu, mon cœur, s'il revenait un soir? Soir de lune, un soir de lune et d'autrefois, un soir lourd d'amour dans les bois, comme une femme qui se pâme, une colombe recoulée. Je voulais te donner mon âme, suave et blanc comme du lait, le doux ciel amoureux coulait dans les frondaisons déjà noires. Le vent faisait trembler des moires sur la fontaine, au fond du bois. Nous étions pâles et sans voix. Tu ne sais plus, je me rappelle. Ma bouche n'était plus rebelle, et nos baisers longs et profonds nous faisaient chanceler d'ivresse. Nos yeux d'extase et de caresse disaient comme la chair se fond pour laisser l'âme unie à l'âme. La brise gémissait d'amour comme une femme. Ô toi qui ne te souviens plus de nos longs baisers éperdus, tu ne sais plus que le vieux chêne, abritant mon cœur tout noyé d'espoir en l'union prochaine, ce même été fut foudroyé. Enfant malade, je voudrais être encore ta pâle enfant malade, qui te baisait les mains quand tu l'adorletais, implorant ton pardon d'être faible et maussade, quand tu n'étais pas là caressant tes portraits. Je me sentais mourir aux heures de l'absence. Sur mon livre et mes fleurs pleuvaient mes pleurs furtifs. Mais je berçais mon cœur à la tendre cadence des chants du souvenir et des espoirs naïfs. Je t'aimais de m'aimer, j'étais une humble épouse. Ton pas faisait bondir mon cœur, briller mes yeux. Et, plein d'un vague émoi, tu plaignais la jalouse, et tu me bénissais, la main sur mes cheveux. Conte bleu. Parfois, pour apaiser mon cœur brûlé de fièvre, tu me contais un conte au charme puéril. Et, bercé en tes bras et m'enfrant sous tes lèvres,
Je savourais ta voix comme un doux chant d'avril. Le soir du lendemain, câline, à la même heure, je t'implorais. Oh, dis la fin du conte bleu. Prends-moi bien dans tes bras. J'ai peur et le vent pleure. Ça, mon cœur bat trop fort. Mon haleine est en feu. Mais toi, pour m'endormir recommençant le conte, tu berçais ton enfant qui souriait au jeu. Et je n'ai jamais su. Je sais qu'en fin de compte, je ne saurai jamais la fin du conte bleu. Le jardin, le maigre merisier, le marronnier malade, dans l'humide jardin où tout s'étiolait, où miaulaient d'amour les doux chats en balade, m'empêche d'admirer la salubre forêt. Lentement chuchotaient les peupliers flexibles, balancés par le vent qui soufflait de la mer, des mots mystérieux, des mots de sphinx terribles. Et les buis embaumaient d'un parfum doux amer. En mai, le merisier malingre, aux fleurs moroses, exhalait un arôme étrange et presque humain. En juin, la grappe par terre, où soumouraient les roses, avait de pâles fleurs s'effeuillant dans la main. Les œillets mêlaient leur fine odeur poivrée. Du soleil avivait le gazon de velours. J'allais à pas menus de mon rêve occupé, de mon rêve déçu, de mes regrets trop lourds. Ange gardien, ô toi que j'appelais mon doux ange gardien, tu savais que l'amour remettait l'unique bien. Dans la prison fétide d'une gerbe de lys, dans le désert torride d'une verte oasis. Et l'agneau de la Bible, oh, mon unique agneau, qui dormait sur mon cœur, roulait dans mon manteau, qui buvait dans ma coupe et mangeait dans ma main, et que je caressais tout le long du chemin. Et tu le savais bien que tu me ferais mal, en me brisant mes lys de ton geste brutal, et qu'il ne fallait pas, ô mon ange gardien, m'enlever mon agneau, que ce n'était pas bien. Enfermant l'oasis sous l'eau court dans les fleurs, tu ne me laisserais m'abreuver que de pleurs. Crépuscule, c'est à peine si je te vois, et combien lointaine est ta voix. La chambre semble un gouffre noir, où va s'engloutir mon espoir. Dans les rideaux, dans les tapis, des brouillards gris semblent tapis. Sournois et lourds, gris de souris. Ils s'en iront si tu souris. J'ai des frissons dans les cheveux. J'ai peur. Je ne vois plus tes yeux. Mon doux ami, je meurs de froid. Tends-moi la main. Rassure-moi. Prends ton enfant sur tes genoux. Dis-moi des mots calmants et doux. Je
tremble encore sous ton baiser. Mais sans, mon cœur va s'apaiser. Ô crépuscule d'autrefois, brouillard d'automne gris et froid, vous venez me transir encore, mais celui que j'aimais est mort. Le brouillard monte, gris et froid, j'en subis seul tous les froids. Je cherche en vain pour m'apaiser, ta voix charmeuse et ton baiser. Plus jamais tu ne m'ouvriras le doux refuge de tes bras. Fleurs. Il m'apporta son cœur et son rire et des fleurs. Il me baisa les yeux meurtris par trop de pleurs. Mais il reprit son cœur. Le baume des baisers ne guérit plus mes yeux, pleurant inapaisés. Morne, les yeux ailleurs, le doux sourire éteint, il m'apporta des fleurs, comme au premier matin, fraîches et frêles fleurs, comme à l'aube d'antan, lilas de tendre émoi, rose d'amour ardent. Je n'aimais pas ces fleurs que tu donnais au lieu de tes baisers. L'amour était encore mon Dieu. Et je priais mon Dieu, main jointe, à genoux. Rends-moi son clair sourire et ses lents baisers doux. Mais dédaigneux, l'amour n'exauçait pas mon vœu. Je ne veux plus jamais l'adorer comme un dieu. Des fleurs, toujours des fleurs, jusqu'au moment fatal. Je n'aime plus les fleurs. Elles m'ont fait trop mal. Si je t'avais fermé les yeux, si je t'avais fermé les yeux, je te rejoindrais dans les cieux, et par surprise, tout à coup, je nouerais mes bras à ton cou. Je mettrais mes doigts sur tes yeux, disant, devine si tu peux. Et, joyeux, tu dirais, c'est toi qui ne peux pas vivre sans moi. Oh cher, la brise dans les blés et les grands arbres balancés, le soleil dort, la pluie en pleure, l'odeur des feuilles et des fleurs, les champs d'avoine et de sainfoin, la colline où l'on voit de loin la rose aurore aux mille voix et la fontaine au fond des bois, la lande au lointain violet, la terre et tout ce que j'aimais. Tout me lassait, j'ai tout quitté pour l'amour dans l'éternité. Raisin noir. Tu sais pourquoi le raisin noir est un symbole de l'espoir? Le fruit de la terre promise que dans la plaine aride et grise et monotone de mes jours tu m'apportas, pâle d'extase, pour savourer au même vase
le vin divin de nos amours, le fruit de ferveur et d'ivresse, aux doux poètes qui le pressent, donnant le rêve et la beauté, le fruit vital, le fruit de joie, au sucre où la douleur se noie, le miel des forts, le fruit sacré. Tu sais pourquoi le raisin noir ne me fait plus trembler d'espoir. Évocation. Donne-moi des œillets, des raisins, des roses, raisins au grain gonflé, un violet de prune, œillets pourprés, rose d'amour, lèvres écloses, et donne encore des tubéreuses blancs de lune. Mes doigts caresseront les grains bleus de la grappe, et la voluptueuse odeur des tubéreuses mêlera son haleine au parfum qui s'échappe des œillets flamboyants, des roses amoureuses. Et rien qu'avec ces fleurs et ces fruits qu'on m'émage, pour le détruire enfin, je le ferai revivre. Ne doux pas si lointain dont la troublante image m'obsède et dont Dieu veut que mon cœur se délivre. Dimanche, sous le portique enguirlandé d'Aristoloche, j'écoute les appels dominicaux des cloches. Les feuillages touffus, dans le bois, presque noirs, ont perdu leur vert clair, couleur de jeune espoir. Drus et durs, découpés sur l'azur pur qui brille, ils n'ont plus leur gracile élan de jeune fille. Les blés sont déjà blonds et nul souffle ne court dans les bois, là du ciel trop bleu, de l'air trop lourd. Les lilas sont fanés, les blanches ombelles éclosent au sureau, ainsi que des ombrelles. Un merle siffle, un air très simple. Un loriot module, monotone, un chant fait d'un seul mot. Une enfant blonde passe, en robe rose et blanche. Nous aurons un orage à la fin du dimanche. Le parfum des sureaux, sous le ciel étouffant, me rappelle l'enfance, au jardin du couvent. Un sureau fleur et doux, arbre ombreux et robuste, me troublait, m'enivrait de son odeur vénuste. Je lui tendais les bras, j'appuyais à son tronc, le rêve de bonheur palpitant sous mon front. Oh, l'odeur des sureaux ne veut pas que j'oublie celui qui me vola pour la briser, ma vie. Oh, les sureaux en fleurs, oh mon cœur vide et lourd, si lourd de désespoir et si vide d'amour. Oh, dis, sur le gravier, quel pas joyeux s'approche. J'écoute. Les oiseaux se sont tus et les cloches. Si c'était lui, je l'ai rêvé. Mais non, jamais. Mes yeux ne reverront celui que tant jamais. Ce pas, il est passé. Mon rêve me bafoue. Ah, des pleurs pour laver ces baisers de ma joue.
La véranda. Je ne sais trop si j'aime ou non la véranda, d'où je vois, blanc et vert, les blés et les bois proches, coquette, ornée élégamment d'aristoloches, et qui me fait rêver au décor d'opéra, et me rappelle aussi mon cher petit théâtre d'enfant, en carton peint, avec son bois profond. Le feuillage automnal sur la toile de fond me faisait frissonner de frayeur, près de l'âtre. Une tristesse amère et très douce à la fois faisait couler de longs frissons dans mon corps frêle, et mon cœur sanglotait comme une tourterelle. Les lauriers sont coupés, nous n'irons plus au bois. Mais si lui qui ne m'aimait plus m'aimait encore, il me prenait la main comme au jour d'autrefois. J'aimerais le blanc clair des blés, le vert des bois, le bleu du ciel, le cri joyeux du coq sonore. Car ces beaux bois touffus, jadis le frais décor de notre cher amour, ne pèse plus mon âme. Le beau décor m'énerve alentour de mon drame, lui qui ne m'aime plus. Ah, s'il m'aimait encore. Tristesse. Le ruisseau frais, coulant dans l'herbe et le myrtille, m'a dit: celui qui prit ton cœur, où donc est-il? Où donc? M'a dit la brise odorant le sainfoin. Où donc est-il, l'ami dont ton cœur a besoin? Le soleil exaltant les ombres vers le soir m'a dit: et pourquoi seul? Et n'as-tu plus d'espoir? J'ai dit au ruisseau frais: je suis seul à jamais. Une autre a pris le cœur de celui que j'aimais. Et j'ai dit la brise odorant le blé vert: celui qui prit mon cœur l'a jeté dans la mer. Et j'ai dit au soleil mourant dans l'or du soir: ô soleil, la nuit tombe et je n'ai plus d'espoir. Ton âme, malgré ton cœur moqueur, déloyal et cruel, qui fit de notre amour un douloureux duel. Il m'a semblé parfois qu'en un geste de femme, ton âme blanche encore malgré tout, ta chère âme, que j'aimais malgré tout, me tendait son amour, comme la Vierge tend l'enfant sauveur. L'amour suprême ou doux croyant qui joint les mains de joie, que la brume d'extase en pleurs se fonde et noie, la vision divine et le doutoirat demain. Mais moi, je vois encore le sourire divin. L'esclave, mon âme est la tremblante esclave, qui, prosternée, embaume et lave
d'extase et de douleur suave, les pieds d'argile de son Dieu, enguirlandant de passiflores et de roses multicolores, les pieds d'argile de son Dieu. Prêtresse aux bras ardents et pâles, aux sanglots longs comme des râles, qui fait tournoyer en spirale l'encens comme un nuage bleu, pour qu'à la fois qui s'exaspère, sans voir ce qui la désespère, adore encore son pauvre Dieu. Soir d'hiver, sur le tapis fené de velours bleu, s'effeuillent lentement les lourds et blancs pétales de rose pâle. Je regarde fleurir les tulipes du feu et les roses mourir, si frêles dans leur vase, et j'écoute les pas des passants, et j'attends depuis longtemps. Et je sais bien pourtant que l'heure de l'extase ne sonnera plus jamais pour moi, plus jamais, que celui que j'aimais humblement, lâchement, comme une esclave tendre, je ne dois plus jamais l'attendre. Et le regret mêle au mépris un doux amer arrière-goût d'angoisse. Mais je me raidis, souris, d'orgueil, et dans mes doigts brûlants je froisse les pétales des fleurs qui sentent purs et frais, comme la laine des jardins et des forêts. Protège-moi contre le souvenir troublant comme un vin lourd d'ivresse, rose effeuillé, rafraîchi de ta caresse, ma paume en feu. Je n'ai plus d'avenir, je n'ai que le passé, et je ne sais si je veux oublier, mais je le dois, te dis-je. Mon cœur, oh, ce vertige qui monte du passé. Je devrais te haïr. Je devrais te haïr. Tu pris dans l'arsenal de ton esprit cruel des poignards et des flèches, et des venins subtils empoisonnant les pêches que ta rancœur m'offrait pour me faire du mal. Je devrais te haïr, mais non pas pour la haine, pour l'amour simple et doux un Dieu créa mon cœur. Au-delà du bonheur tué par ta rancœur, plane mon âme blanche, immortelle et sereine. Je devrais te haïr, mais je veux oublier le martyre subi pour évoquer les heures de notre amour lointain, car je sens que tu pleures, comme pour l'oiseau mort sanglote un écolier. Il a pris et tué tout un nid de mes anges, féroce, ivre d'orgueil, comptant les oiseaux morts. Mais tout à coup son cœur est crispé de remords. Il pleure, car il sait qu'il fait pleurer les anges.
mépris. Si mon cœur pleure encore, ne souris pas d'orgueil, car ce n'est pas toi que je pleure. C'est de mon propre amour que je porte le deuil, car ton amour ne fut qu'un leurre. Tu m'as prise et brisée, amer et violent, comme un jouet qu'un enfant casse, et j'ai souffert comme une esclave au cœur tremblant, qui s'en va, dédaigné hélas. Et j'ai longtemps encore aimé le souvenir de nos heures d'amour lointaines, car l'avenir muré m'y faisait revenir, comme à la fraîcheur des fontaines. Mais de ces troubles eaux, les sanglotants baisers se lèvent comme des fantômes, et mes brûlants désirs, encore inapaisés, ne savent où cueillir les baumes. Ô toi qui pris mon cœur pour le martyriser, et pour le rejeter dans l'ombre, je dois te mépriser pour si bien maîtriser la rancœur où mon amour sombre. Ah, si je pleure encore, les yeux clos dans la main, et si plus rien ne me console, ni la brise du soir au baiser presque humain, ni l'oiseau qui chante et s'envole, ni l'ombre et les soupirs de la fraîche forêt, ni les blés d'or, ni la bruyère, ni le nuage blanc qui plane et disparaît, ni les flots bleus de la rivière. C'est que tu m'as tout pris pour le jeter au feu de ta luxure. Amour, jeunesse, bonheur, et qu'il me faut un miracle de Dieu pour que mon cœur brûlé renaisse.